Chioma Davido, Chichi, caught cheating again for the second time. Davido removed his ring from Chioma's finger. Tunde Ednut accounts of 1 million followers on Instagram being terminated. Hello viewers, welcome back to my channel. Thank you for watching. Thank you for always coming. God bless you. If today is your first time, please consider to subscribe and share. Smash on the bell icon beside the subscription button and click the first option, all, to be notified anytime we upload new videos. God bless you. My returning viewers, I so much appreciate. God bless you. I have another YouTube channel, Koko TV is the name of the YouTube channel. There I upload crimes, news, I upload trending news, I upload Kerewa videos, like Kerewa videos. I hope una understand. Yes, I upload things wey dey go trending for social media, breakings. So please follow me on Koko TV. Thank you. I will leave the link in the description. God bless you. So, my people, make we begin with Tunde Ednut. According to the reports or speculations on internet, people said this is the second account of Tunde Ednut. This na his second account, Instagram account. And this second account that was terminated few hours ago, this guy had 1 million followers. Can you imagine 1 million followers account being terminated or deleted or removed? People following this young guy, Tunde Ednut, said Tunde is a very proud guy. He like making problems. Say the guy likes making problems with other celebrities. And then because of that, Mr. Macaroni once told him, once corrected him to try to make peace with other celebrities and make he, you know, stay in a very, very safe place, because the way Tunde Ednut dey do for social media, his account might be tampered. So because of that, people dey suspect Mr. Macaroni and Wizkid, say maybe the both of them get hands on his termination. But this na wetin dey for social media, but I no believe if Mr. Macaroni or Wizkid get hand for this young man followers, or his account rather, his Instagram handle to be terminated. This screenshot is from Tunde's lovers, Tunde's followers rather, on Instagram. The person said, Tunde Ednut opened, Tunde Ednut rather, opened a new account and started trolling Wizkid again. He even blocked Mr. Macaroni, all because he said he should be nice to people. Life comes at you really quick. This na as if the person dey mock this Tunde Ednut, or maybe the Tunde Ednut truly na troublesome person, na person wey dey really dey make problems on Instagram. You see say me, I no dey even dey follow them. I was even thinking his names are Tunde Ednut. I no know say na Tunde Ednut. Ah, but this kind name sef go. The guy sef, he really, he head na really head nut. Before e go turn to groundnut. Anyway, my lovelies, I no know wetin una see for the matter. Because of that, now our brother P Square say, ah, this one no be small matter o. Every time your account terminate, every time your account deleted, na only you waka come, na only you be celebrity. Because according to the speculations, people said the 1 million followers, this guy had it under 24 hours. Under 24 hours, he had all these 1 million followers. God, that means the guy is a big guy or a popular guy. For you to get 1 million followers under 24 hours, he must be very, very popular then. Then our brother P Square carry this one come say, I no understand the type of village people wey dey follow Tunde head nod. Abeg, how many sacrifice una need? Because true true, see goat, see sheep, see mehe, see everything. Wetin dem want? Dog dey for inside sef, abi na cow, abi na fowl. How many? True true, na juju dey follow am. You go just get followers. Followers wey people go use 20 years, they never get. You get am under 24 hours, and you just careless with it. Maybe because of the trouble wey dem dey look for, or maybe you don already go chook mouth for oyibo matter, because oyibo people now, the way that they racist, if you talk any matter wey concern CV19 or talk any matter wey be like say you no dey respect them, they go just delete your account. So only God knows. Me, I no believe say Macaroni or Wizkid fit delete his account. I believe maybe he don go past his boundary and offend the owners of the Instagram. So guys, let's move to point two. Our sister Chioma Chukwuka, hey, fine baby. I put Chukwuka join her name. No be say her name na Chukwuka na because indeed she's beautiful and she's talented and then she's gifted, she's skillful. In fact, Chioma na fine girl. She gets all qualities to be good wife. According to the gist on internet, dem say this lady and Davido don peacefully and quietly departed long time ago. Say this their coming around once in a while na just to make social media to see as if they are staying together. Na just to camouflage, you know, like to deceive people, their followers especially, because they don't want to disappoint their followers. But for real ground, say Chioma and Davido are not together. Reasons why people said is Chioma was caught cheating. Others said Davido was caught cheating. Others said they had differences to settle. Others said Davido was seen with girlfriend in South Africa the last time he visited South Africa. Since then, the both of them had quarrels, underground quarrels, problems, unsettled problems, and they no want their followers to know what is happening between the two of them because they don't want to disappoint their followers. This is how we had it on internet. Oh, this is the speculations for my followers and my haters that will come and debunk or condemn this news. I know many people una love me well well to the extent anything that comes out from my mouth, ah, it's fake, oh, it's fake, oh, because you yourself listening to my fake voice and my fake news, you are also a fake person. If you're not a fake person, you will not be here condemning my videos. Try to do research, and the question is, why is Chioma not wearing her engagement ring if she is still with our brother Davido or our future in-law or our internet in-law? Why is she not with the ring? The ring supposed to be on her third or fourth finger. Why is her finger empty? So that's na the question of the day. But never mind, she can just feel like, okay, I don't want to wear ring today, or maybe she just had a bath finish, or she just do something with the water, so she no want make the ring fade, and then she come forgot and then go take picture posted. You know now, when people carry the picture, they go twist am to another thing. So possibly, maybe they are together, they just want to stay calm and play low because their marriage is coming very soon. So maybe they are trying to give themselves space so that after the marriage, the love go grow, you know, and then they more sweeter. Or maybe they are not together. Anything might happen, or anything fit don happen. Nobody know. Based on say me, my ear no dey wear pampers and my mouth too no dey wear pampers. As I hear am, I say I go still carry come here. So this is the gist for today, my people. Thank you for watching. And wetin you think concerning Chioma and Davido? You believe say these two go marry, or they are just deceiving us, or they just want us to be confused so that when they go marry, we no go know, or they are no more together, or Davido was actually cheating, or Chioma was caught red-handed. I don't know which one you get for head, or which one you think for your head say if it be possible. Tell me, leave it in the comment section. I wish the both of them to come back together. In case they are not together, make them come back. They don go a long way. They don get child together, and they are so good together because they are young couple. So guys, I leave una for here. Make una be the judge of today. Thank you for watching. Share. Please remember to subscribe to my other channel, Coco TV, for more news and more.